En esta ocasión hablaremos de los teoremas sobre diferenciación de funciones algebraicas y derivadas de orden superior. Teorema 1. Diferenciación de una constante. Si c es una constante y si f de x es igual a c, entonces f' de x será igual a 0. Por lo tanto, la derivada de una constante es siempre 0. Teorema 2. Diferenciación de potencias con exponentes enteros positivos. Si n es un número entero positivo y si f de x es igual a x a la n, entonces f' de x será igual a n por x a la n menos 1. Teorema 3. Diferenciación para el producto de una función por una constante. Si f es una función, c es una constante y g es la función definida por g de x igual a c por f de x, y si f' de x existe, entonces g' de x será igual a c por f' de x. Al combinar los teoremas 2 y 3, se obtiene: si f de x es igual a c por x a la n, donde n es un número entero positivo y c es una constante, entonces f' de x será igual a c por n por x a la n menos 1. Teorema 4. Diferenciación para la suma. Si f y g son dos funciones y si h es la función definida por h de x igual a f de x más g de x, y si f' de x y g de x existen, entonces h' de x es igual a f' de x más g' de x. Teorema 5. Diferenciación para el producto. Si f y g son funciones y h es la función definida por h de x igual a f de x por g de x, y si f' de x y g' de x existen, entonces h' de x es igual a f de x por g' de x más g de x por f' de x. Teorema 6. Diferenciación para el cociente. Si f y g son funciones y h es la función definida por h de x igual a f de x sobre g de x, donde g de x tiene que ser diferente de 0. Y si f' de x y g' de x existen, entonces h' de x es igual a g de x que multiplica a f' de x menos f de x que multiplica a g' de x sobre g de x al cuadrado. Teorema 7. Diferenciación de potencias con exponente entero negativo. Si f de x es igual a x a la menos n, donde menos n es un número entero negativo y x es diferente de 0, entonces f' de x es igual a menos n por x a la menos n menos 1. A partir del teorema 7 para la diferenciación de potencias con exponentes enteros negativos, si f de x es igual a x a la menos n, donde menos n es un número entero negativo y x es diferente de 0, entonces f' de x será igual a menos n por x a la menos n menos 1. También se puede escribir como f' de x igual a menos n sobre x a la n más 1. Teorema 8. Diferenciación para el producto de tres funciones. Si f, g y h son funciones y j es la función definida por j de x igual a f de x por g de x por h de x, y si f' de x, g' de x y h' de x existen, entonces h' de x será igual a f de x por g de x por h' de x más f de x por h de x por g' de x más g de x por h de x por f' de x. Definición de la regla de la cadena o regla de la potencia para funciones. Si f es una función derivable y n es un número entero, entonces f' de x será igual a n por la función f de x a la n-1 por f' de x. Reglas de derivación para funciones trigonométricas. Para la función seno, la derivada del seno de u será igual a coseno de u por la derivada de u. Para la función coseno,
la derivada del coseno de u será igual a menos seno de u por la derivada de u. Para la función tangente, la derivada de la tangente de u es igual a secante cuadrada de u por la derivada de u. Para la función cotangente, la derivada de la cotangente de u será igual a menos cosecante cuadrada de u por la derivada de u. Para la función secante, la derivada de la secante de u será igual a secante de u por la tangente de u por la derivada de u. Para la función cosecante, la derivada de la cosecante de u será igual a menos cosecante de u por la cotangente de u por la derivada de u. Reglas de derivación para funciones exponenciales y radicales. Para la raíz cuadrada, la derivada de la raíz de u será igual a la derivada de u sobre 2 veces la raíz de u. Para la enésima raíz, la derivada de la enésima raíz de u va a ser igual a la derivada de u sobre n por la enésima raíz de u a la n menos 1. Para el logaritmo natural, la derivada del logaritmo natural de u será igual a 1 sobre u por la derivada de u. Para la exponencial, la derivada de e a la u será igual a e a la u por la derivada de u. Para una constante elevada a una potencia, la derivada de a la u será igual a la u por el logaritmo natural de a por la derivada de u.